Wel, croeso ato ni, ac os mae nawr i chi'n ymuno gyda ni, i ni wedi bod yma, i ni wedi cael bore hynod y brysur, ac yn mynd mewn i'r prynhawn nawr yma yn y prif gylch. Ac yn y gogledd, mae yna bencampwriaeth ar hyn o bryd, Pencampwriaeth Gwrywaidd, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Ac croeso hefyd i Owen Griffiths yn gyd sylwebydd. Ti'n iawn, Owen? Fi'n reit da, diolch. Da iawn. Barod i fynd. Di cael diwrnod o, wel, gymryd yr holl beth mewn. Ie, dilyn y dosbarthiadau bore yma, gyda'r adran A a'r adran D yn ogystal â'r adran B. Ond mae'n sylw ni ar hyn o bryd ar yr adran A, wrth gwrs. Mae gyda ni Pencampwriaeth Gwrywaidd. Mae gyda ni o flan ni ar hyn o bryd. Mae gyda ni Rwceri Rosgoi ar y chwith. Enillydd y merch ifanc, march 4 mlwydd oed, eiddo Lois Morgan, y fam wedyn Lowri Reid yn arddangos. Olaf ar sut mae'r pedwar yn ymdrin gyda'i ceffylenw. The judge, Mr. Edwin Prosser, having a final look at the 4 finalists of the junior section of the young handlers. Ensuring that all 4 handlers... Croeso ato ni i'r prif gylch, lle i ni yn troi golygon i'r gogledd, ac yn yr rhan ucha i ni mwynhau Pencampwriaeth y Gwrywaidd gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Y gorau o'r meirch yr ebolion a'r adfeirch. Pawb wedi dod nôl ac yn gobeithio yn mynd ar bencampwriaeth fan hyn. Ynghyd sylwebydd, Owen Griffiths yn gwmni fi hefyd yn edrych ar y bencampwriaeth, a mae wedi bod yn adran gref iawn drwy gydol y bore. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Oedd gyda ni'r stoc hun heddiw, y beirniad Rhydian Davies o Frydfa Bryn Gwenlli. Mae e'n talu golwg ar y march ifanc, Rwceri Rosgoi, eiddo Lois Morgan a'r fam wedyn Lowri Reid yn arddangos. Tipyn o liw yn y dosbarth yma. Mae yna'n 3, dwi'n meddwl, y lliw melyn, neu 2 lliw melyn, 1 lliw rôn a 2 llwyd i lliw. Lunad Defni, eiddo Dan Williamson, fe oedd enillydd y stoc ifanc y ddoi, ebol 2 mlwydd oed. Mynd nôl i Rwceri Rosgoi mae ac yn edrych nôl ymlaen rhwng y ddoi yma. Pa mor anodd yw i feirniadu y dosbarth yma gan bod dati'r goreion ochr yn ochr a'i gilydd? Ie, mae'n gallu bod yn anodd, ond o bosib bod Rhydian wedi gwneud i feddwl yn barod. Mae wedi gweld y cyffylau yma neu dosbarthiadau yn barod. Felly o bosib bod yn gwybod lle mae am fynd. Mae'n edrych yn eitha pwrpasol nawr. Os da ti syniad i ba gyfeiriad eithaf? Mae'n anodd dweud, mae heniarth showbiz yn y cefndir fyna. Mae gyda ti hefyd Rwceri Rosgoi. So dwi'n meddwl o bosib mae un o'r ddau na fydd hi, ond gewn ni weld heniarth showbiz hyd yn oed. Eiddo i Ceri Fell, Justin Davies yn arddangos. A, wel, hwn i'n bell ohoni, nag o'n i. Rwceri Rosgoi wedyn yn mynd ar gil Pencampwriaeth Gwrywaidd. Ti wedi cael tipyn o frecwas bore yma, ynddo? Tipyn o frecwas. Felly'r march yma'n eiddo i Ceri Fell, wedi cael ei fagu gan Richard Miller a Meirion Davies, wrth gwrs, o Lan y Ferry. A Richard Miller wedi bod yn llwyddiannus yn barod heddi. Ydy, gyda'r adran B yn gynharach. Ond Justin Davies yn arddangos y ceffyl yma. Ceffyl yma'n cael cryn lwyddiant, felly'n geffyl 9 mlwydd oed, wedi enni yn 2015. Ac wedyn Rwceri Rosgoi, ebol march 4 mlwydd oed, mae'n drwg dy fi, eiddo i Lois Morgan a y fam wedyn Lowri Reid yn arddangos. Wyt ti'n gallu gweld par enweddau nath ein i llygad Rhydian Davies o roi y Pencampwriaeth Gwrywaidd fan hyn? Felly, dath y ceffyl yma mewn yn ffres iawn. Mae wedi cynnal yr egni na hyd y diwedd, wrth gwrs. Mae'n geffyl sydd wedi cael cryn lwyddiant. Mae'n liw unigryw hefyd yn diwedd y lliw rôn hyn. Does na ddim rhyw lawer o gyffylau lliw yma ar gael, ond wrth gwrs mae'n gysylltiaeth o'r tebyg i yma. Dyw'r lliw ddim yn dod mewn iddi, ond mae'n dipyn o asgwr yn perthyn i'r ceffyl. Mae'n geffyl o ansawdd reit dda, ac mae'n sicr yn tynnu sylw yn diwedd. Ydy. Felly Justin Davies, yr un sy'n arddangos ar ran Ceri Fell ar ben i ddigon.
straight in on the top. There we are then, showing an appreciation to the Junior Young Handler Champion of the 2024 Royal Welsh, Rhys Thomas Freeman. In second then, Tristan Bryn Evans. And here you see our champion male Section A stallion in front of the grandstand to show your appreciation. Mae hon yn eiliad i'w thrysori i'r tîm y tu ôl i heniarth showbiz. A llongyfarchiadau mawr iawn i Ceri Fell, y perchennog, yn cipio Pencampwriaeth Gwrywaidd y Merlod Mynydd Cymreig. And in reserve, exhibit 348. Rookery Roscoe. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Many congratulations.